Mebana mano mwanju muligeri on Ndizi TV nande ni mambingi atokonyara na sembe sumuruberio oyo iga kinene tukuria Jumaine botamire otuitwa kwanda igoro Obochenu daktari kira se studio katuitwa kwanda mangana mange igoro Obochenu Bwaito mete togote botambe na afya nero chibese kerore afya igana rio bwate bone oro munyanibo ose bwate heriti kerore heriti gana rio bwate bone oro munyanibo katota na heriti is weriti tari weriti heriti kera abadore nibra kina kurwalde yaba niga siengo ngana mado mbude ba tana mbiyenja le koli ko buja to rwara maite buruena borobu na boko ngusana boko gosuguma mbakengo lakini ko nabo enjare nabo kunywa maje osoza bono le bwani ori lakini karurwalde inde byonzi mbigo so anakito na lende ekarto ko kitora kwanda fi tu amanyanga kitoko erire mebere to twanya chenga buya no ne jindagira to ko no ne mtong bito kara exercising kitoko tanguru asa marwere asema mbia bona kitoko to kwanda botamba seri tuko lia Jumaine botambe ka daktari kira sister simambi yabone bona ko mwali baga ara kwana na intwe atokwani asimambi yabone tomauska ochibusyo. Yes. Karibu sana daktari. Asimambi alero asomurigeri on Ndizi TV ande ongo wakira nambia mono asokome na siri tukolinde asomutinyo yo asoko chaka nende na mangana alito mayama su yokuruko ya wasemia Obochenu ekero muno watie koteba Obochenu na buo obonda Bwaito igo kero bwire ndete buya igoro munda nekero bwetigete igo na bora atakae asogutumia chibesi chao chinyinge asokonya goeta chinyagitari asokobera nyagitari gose asokobera nyomba otari kwenyara nande ko bwa manu manyite karto kwa nigo ya Obochenu goto kwa nege ntukiragere usinu koboka korworire ntukiragere boruenda ya peteti yo koli ndagera ntukiragere ayo manya no boru marembe ntukiragere unya kuumia alia sole nyomba iwasinjirinde ritukoli arero asibali bagoturigerera ritukoli tangani gose asenga kientangani entunde ntangani oyori bosibwino gakoruku Dr.Joel Omayio na umunyagitari Joel Omayio gakoru asinyagitari ya Tenacious Support Center. Tenacious Support Center ni nyagitari ekogwenia wetera samariogo yemete yani asenjirinde tokorokana alternative medicine. Alternative medicine na mariogo ali akorosi okorwa semete atabwati chemical kendi yonsi igo ayori gwa nyura mariogo ayori gwa etri nyagitari ayori kwa rwarire gakerege tambe ayori otayete kurwari gwa asenjererie ngao yani tokorokana oburwari bwemete yani mariogo ali atabwati chemical kendi yonsi amurwari ali abwate minimum side effect yani asenjirinde atari konjukana no mubiri atari kwangana no mubiri ayiri obali yari gotigotoka ase Tenacious Support Center na Tenacious Support Center ni nyagitari egotoka omuchi osongo yani Kisii County Kisii Town ensemo ya chogo enjikarto kwana chogo egotogote abana ekero gwikire bosongo enjere koru bosongo ekoenda Nyamira kinjire jijire isatora kini bona na ugotumia enjere ntanganire daraja moja karo koru karoka karo koru bosongo kwa enjere ya chirogoro na bogo soira daraja moja oyo ndi na bago soira prisons kinjere chibere nkoenda chiri chaumirana achiaumiranire ogosuka bosio onyore ase factory ya kabere yechibao tokorokana team cells karo ikira ali ase team cells osuka bosi asinini oligere par rogoro yokororerie tari nene ririkire na Tenacious Support Center Limited karo gwariririe terio aibona gosoe mirio kana bakonyori reception so Tenacious Support Center ase bali batatageti ko oligere para ga konyogotara aboko bwate namba isimi yo munyagitari namba isimi ne ngororo kabisa enoti sana ibere isana emo kianda ibere inya isano yani 0726 924545 ningirore enoti sana ibere isana emo kianda ibere inya isano lakini kubwa mono to asembeo simiane no akateko so na karota itwa akachinsa chinde simi umunyagitari ere PC na bogwakira mu reception yani na kogo ikali umuntu naro kugopokea agotebi karansa oganyorro munyagitari enamba nero ne randeni abwate usinambi gotoka gali na namba yobisi trigo chaka ne 0 sana ibere gego chaka ne enoti ibere isato isana ibere yani O237 kubwa muno wakonyora yonsira makongule aro muna pando cia berreisi na boso mutandao Facebook ulike gali na Tenacious Support Center Limited karugwa ulike Tenacious Support Center Limited ose Tenacious Support Clinic abakonyora yakorete ile bindo byose birali gososo aso mutandao o YouTube ulike Tenacious Support Center Limited na Limited ya YouTube account yeto egodiri yenge na bakorete chibiji jonsi chi video jonsi pia masomo si pia litoko kora asense ya moye chibicha na bali bonsi pamoja tena jete ko manya Tenacious
Tenacious neririe na boso aso mtandao ito we website urike www.tenacious.co.ke gosiko bwa mono aso mtandao gari tukurukana Google Map ayebono ko drive tuwene tikonya korigeria nsemo na gwake simi gogoso Google Map gari urike Tenacious clinic Tenacious center Kisii Tenacious store amarieta yonsi kwa likirase Google Map igago koleta ngora paka go ikigesi rikiane gari ando manyeto buya bwa Tenacious ngo jiko call introduction ekero gocha itigo nyo chandika ngi kigukora so munyagitari kera ngweto una ntaigweti ya chimashini yeto jiko pima chioka go jiko kolingo lichioka ayo gocha buno ligo tukolingo lingora tokotebyo muchando asigweto bobe na kiurwarete inkie koleto muchando iyo nandi tokote ina kyokunywa marioko nandi tokote na matukali ngo kunywa marioko kura butumanye gochake sabari ito yoko bwena yes bia kabisa bono daktari otote introduction yengi kabisa kwa muyire mpaka nga yautoka na kyo kwanda nyorobo bweni bwa warase meyo asinjira ya bene kabisa rero ndo jase tv yao ona se inaboro jingira to kwana rekiara kekire koli kwapu kabisa nekiano to jukwanda ato esali mbrego tumete mbrango to daktari nyingi sana yaja kirgotua ande kargotu botuko tuko mono na riego tu bono balikonya bagotta bano tinikwe bisino no borangeti na nege tamba na bono golege borangeti muri buya sana bakorukane comfort yani nege kwasere o comfort mora bono rango sino borangeti uri wale mondi bwakorukuro no koro sino borangeti bwa comfort kokora egero bokendo buno bwachakire amangana atojo kwana rituko lya akorukuna ekiuno yani pneumonia tabasa okora kitaso wikirya umugasona abo monge tukanara liberera bono tuwachenjiye weta oroba sade ni kubandiche ekiuno ngeje bya kabisa na atojo kwana rituko kuni nataka turanda sensa media studio da ke ya moga tura robiri ento te ke to kuira na bono atojo kwana goro yekiuno torena daktari to ne ekiuno kendi kyo ja ngakyo koroma ne kyo kya wagere no sa na boge waka bokiri ngo jara to ya mange asimambia bone tumaye causes na tumaye ngakito kerwalia nyagitali okwenda oseni oko minyokali ogore mami osero buwe yake ekorire kero rongore na turase deke ya mtumaye kurire linga itusko josio toske na Ndizi TV wansu kwa Gusii. Ndizi TV Ubwansu bwa Gusii. Maete chibasanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Eskuru chego abana mbatakeire bitabu. Mondongwe bware chiri buga. Ikomi. Kila rituko mondongo bware 10,000. Na, mwiso bwe week. 1200 oko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara oko bwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadayi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bali myaka 13 guche igoro ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi kinde ase chinse kiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugochiko kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chiciro cheito ebintu ebiya byasoira ase chiciro cheito nabo igo tugochiko talera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokoligereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Usoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na niseto, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo koreli burange na sore kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikireboniga kurinde kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo nomukia bwogwe tomakigima Bemano no manju muri on Ndizi TV karanda ko bwati murubiri bumugano nerodori na Lydia Sofia ganda to toera no to koretra bageni bakirengenjo mugano toera mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora asense yoko gagira kira rituko rya Jumatano wojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumurubiryo bwomuganone no kurwugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare gwetoma gwikibirengo byeigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bubugima bwane gantike bungweke ukoigora higa yegora uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonyo twa seribu uchiske geita akaroma mukorera igate nentie gari akarate ni gari akamote bishisha konigana nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga sibya chambura Gente que gana que Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa nabantu ao eriogo korentera emegano yabo Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Memana wana mwanju muri ritukorera ni otojo kwanda iguru yeke uno diritanga ni twakora introduction kabisa daktari watenga ya utoka na anachukwe baga ko inyoli
bwana chiko ko namba ya yesime karotete komonyora na karotete konyora bokoreri bwabo ngakyo komonyora usenga kyo kubanyora una chiko gendra semuroberio na chiko kwa namba namba de jintu ne ngakonyeru na manyete na chiko tebya senjera ya berko na kwari nande toskinaye go ikomo ere ne karodi tukurere totage tukwana rigoro yeke uno ntwade ane mbra ya jagiro tu asorongo rwa Gusii muna rere ya tubwakya timete asoro se ya twa lakini ya tubwakya wantu atena go ikora na marange timontera bago tena na ka monta kebisi riembra lirio morakera lakini bona boko ebisi monta tena kiononge kanyo tu esibino na maja makendo mimi to chiko bireri byonsina amaja makendo na gere kionoge chekero daktari joto tebya semambe yabone genda tubwato majo tubwati ribodi ya uraga niko mobori gwetera se nambe yera siskini ya gorabo 0792192834 ine namba ya studio kubori ya nyora ndura sensema mitandao wa Facebook tonyora Ndizi TV News digital wa sensema ya YouTube tonyore Ndizi TV News onya jinga kina boto tweet @Ndizi TV News @Ndizi TV News ene Ndizi TV ubanso mo daktari kerdo kwa na yoro yeke uno bono ninki ekire kitota turacha kira ororo mwanju muri aramanya yes omanyete ekarto kwa na yoro yeke uno igoto kwa na yo muchando okogera omuntu uri buronge oikira asumuchando ose asobokongu ahoika atari kunyara koyana buya yani asenjere ndina ekero omuntu agote ne kiunukia ndire eita bwate sharp pain ose atari koyana buya so ekero to kwana igoro yeke uno ne rieta riegesongo to korokana pneumonia so erie omuchando obweke uno sana asa abantu baito ebamanyete na eke uno nobokendu so turikonyara kuba Rusio lakini mwana ritu kuria rero ndete tuchiko kwana na eke uno ningi na ningi ekorete ke uno na kiyo kori ke uno na kiyo muntu akora manyana na bwate ke uno so ase ekarto kubeka mangana yonsi asobwamo egotogote bana eke uno nekera manyinga agokenda abwatana asinyugo kora kigotara gose asieke nseme ya moyo mokia tagoika asata kire gokora kigochia bon ekera abwate kanirega alibone kara ujikotema gosuguma ayanda ali kuruma gatabwate kaini ona ndetalia manyingo sia gokenda na a section yani aga nsema ka manyinga ka gokenda kabwatana bono kamanye gosuya amanyinga ayande kurugweta bone kamoja nigasi katika kapaga gasinini goseka siekepi so jinsa chiria manyinga nda agopusha tete goetani gochiaria na boko nyorana watwerere 30 sharp pain ikina kamo kiabo ekero ebikabu biribiko bogoria embeo ase amaao tokorokana air sacs bigo twara infection yamanya kobibekera aita maje tokoroke fluid yamanya kobeka eita maira tokoroka pass igari ase bikabu biribia nsema yawo yama bono kwama konyorana embeli ebwene tokoswasa ma yaborirwa ase goikera kwanyora omuntu tware omuchando bwokoyana omanye gutwara sub pain ose ama umifware igoro ensemo yaye yamaaga ose ense yamaaga koigweroro es ama uboroboro botindi nse ama yani ri aigora o chansa ke gasto korokana chimbaro bon ekaro konyora ama umifwa yale sharp ose ama umifu ayara marro oso oigwete na nigento gotorete bokongupa oigwete tari konyara koyana buya oso okora yachaka gwaka bwangu asingi yoko burua embeo eisaini yani asenjere ndo tuote ana bona iguri na neki onu kiabwata igoko bwa mono asa bange tokorokana ngakia bange ba washum ekara bange ba koigwe sharp pain ensemo ya yo muberoye naboko nyaba ya associate neki onu kiara bona bona munyete bona njo munyagitari ngonya bange ba batana ombwate ke unoga tariko tena mbwata maumifu ombwate ke unoga asingi jo metena a sharp pain ose amaumifu ali akobeta kuru enseme ya moyo mubere ekineke uno so igeke uno nige tuge kubwata ni amanyinga ose kiaburi embeo ekogenda senkoro yao ose ya teacher obo kabo boli boko basama hao kwa makonyora no kweyana wabeire ogokongu wama utwara amaumifu ali igoro mono nakubwa mono nabego ikerana no ane chinguru chikorere toke na turukonyara koyana buya ngore yawe turugwa kabuya na ndi tubwati nguru no bwate na amaumifu lakini ke uno karo ya gwakire goika amaumifu aboro goika amaumifu aboro ngibwate specific asike gwaka daktari na kwa debiri gose nabage gwaka ndonzi manyinga yaze embera bore kwa specific ekera to kwana igoro yeke uno ego togo kwanira infection
egosoa asensemo yao yokoyana sana sana togotana egosoa ase respiratory neki mekanene gosike bogoretie respiratory lungs yani amaao igokoyana korwa mbe gochunjuga yana riokaego yaso ebikao biribire obokabu gosobogunia bore ase amaao bokobogorie mbeo so ekero bwaso iraria eita e bacteria infection yeso asore eite viral infection yeso asore gose e fungal infection eso asensemeli yao yama igo asenjerinde karuto kwana ekiuno ekogegwataki ensemeli yao yama gose respiratory yani ensemeli yao yokoyana ekero yaso irari sana sana ekiuno nigo egosieka gose goichoria obokabu obotuboko bogoria mbeo tokorokana oxygen wanya bwaichoire eita ne fluid because of echi infection yi twateba eita chialetwa nesosera eita chialetwa ne virusi gose eita tu chialetwa ne biini ebitokorokana chifangos pon ekrebi choiri gari na amaja tokoroke fluid atari necessary gose atatakeiri asensemo ya maao gose kwanyorana infection mnaonekerere bacteria gose esosera igegosoa gari yarosi yatiche bikao biri gose ya affect mali yarosi amaira so amaira ali ekaraso irase bikao biria asieka pone mbeo ke gocha tebwati space asegosoa kobwa mono bono engakune ye gwetana twatana engakune yobokendu konyorore ebiuno bigokina mono ekero eminchi infection ichiro gositire chinke gositita iyo omanyete engakyobokendu amanyinga ngotendi ari goko o contract yani ogokenda kuri kwae bone karo konyorana oxygen ya keire na obokendu mbore kwanyorana possibility gose chances choko amanyinga yao kubwatana gose gokenda kapisa abama amarito igare igoro kobwenga kiyomugaso bigose nga kiyomugaso bona abandi bali bagotie koteba bagotana umugaso gwakire bona amanyinga ngotarari buya you know it's an assumption but rende bone engakiri obokendu igemineti na contraction nere igoro yani na ogokenda kuri kwa manyinga nkore igoro kwa makonyana ni infection yenja akorete kinjari ngoro na kubwa mono ekero bunyamasi bwa obulenze infection yeko swa nubugendu bwaswa chances cyo konyoreke uno igo chikoba igoro igo tutebena omonto nabara bena bwate infection yeriringa kiyo mugaso lakini sari mugaso rende amanyinga utara ana rende amanto bate na amanyinga utara ari bono ngiri ko mubwata bwango nenga gi yembra yes na bwe konyarekana infection yabeire asore muna bono umanyete eke uno sana egogeko gego attack abantu bunyamasi bwa obulenze karongo kwando bunyamasi ngo kwanira immunity yomubiro so immunity n'abasigari bali bakurwana na infections gose emechanderi y'amarwiri y'omubiro pon ekererense nabo konyarekana y'omugasororo asenge nchubono liberera ndiroro amanyinga awo ngotara circulation igere buya kapisa na obonyamansi boli bwa ngonya kurwana bole ne virusi ebi omanyete buna bono virusi ebi ngebya buna bono virus ikinde kirembe igora tukonya koyana bacteria chinyinge kiraso mubere lakini bono ntobwate mechanism eyo bonyamansi bumubere okurwana ne infection ezi kiroro botambe lakini bono ekere konyarekana byikiraria byamanya gocha nobukendu byama konyora chi ata factors mnabona umunyetenga geli ya covid ngwaro chabange bagutoka okoyana kwabeire ogokongo asinginjo yake chi virus ya covid yari ku induce gose yari ko accelerate ogosiekana kwa manyinga ali usoko kenda na kwa manyinga ali nabona umunyetenga bane bara kwa ninga kiga katika berega nabona umunyetenga rumonta abetirwe vaccine eri igekwenda yakandamisa manyinga ebinde byonse ekero konyorana no bwate infection na manyingao obokendu bwabukire asingencha a contrast asingencha kendana chances ya manyinga yao gosieka anseme ya moyo mubere gosenseme ya moyo mukia asinyuwe to chimoino gose chances yuko mbeli kokea igere igoro because no nemeki yao mubero go contrast yole na ko expand asingenje libere na keko arenga kiyelibere abande bagoswet nga kiyobokendu ekero konyorana ngo chakolo goswet kwikotoke eitano bwate infection go sama aftana mangara so mubere gosemeta policy mu yao ni gorere lakini wone ekero konyorane embuga kiri obokendu omubero firi obokendu omanye ko keyo osokendania manyingari na barakendana aka section ya gasinini lakini gakosie pneumonia like symptom yani ogosiekana amanyinga tagweta buya asugumwa kwa makoigu liberera gose
amaumivu ari iguru sana yani akobeta like serious bono kwa makonyana gwatebire na igombwate ikiuno igombwate pneumonia yes biasa daktari mwachumuri gono within daktari nda twera kabisa karo tura kwanda iguru yikiuno ritukirero meto montora tumanye kiuno ningi bana twerere ngaige gukubwata asimambia bona tumanye umanye kabisa na lura manyo bosemia na lura manya gitari ugoji daktari endire okomaji okorana umonto ekiuno kya mwakiro umonto magothene egwagetwe ebana kyora garo advance bina umonto yo nani gagetwe usiri kwigure pain na ukorarengera na enagetwe kusina tu merede usine kiuno umanyete ekiuno ne infection egoswa ase amahao naende ekarasoire gari asingincho aretwa ni infection chinde ego gakorete eshape naenda bokonyoro kirete anyobo kindu bori wasero sebika obibi asiekane nabiko ni gwaka sharp lakini kubwa mono abantu ngotendi bari gokagerana ekiuno nakyo naboge gokosi eite attack ekiuno nabege gokosi pain andonse muno wono munda otana ombwate kiuno mogongonsa use ekiuno tari gento gegotara buno bantu batana ekiuno kyane gegotara kuruko goro kyando koboko gokonde omanyete ni assumption igona ende karo akire muno wono akuga oigwa sub pain eitari kiuno ekiuno natana ni infection e will affect ensemo yokoyana tukurukana respiratory track kose system so turigoja associate ya mumivu andonse munabona ngaki yobokendu abantu bali babwate umuchando bwa oburwire bwa moga tokoroka arthritis gose bwo barema so ngaki yobokendu ekerobokendu bogoje gose muri gochikoinga igokonyorana pain ya inikirisi gari asabwata barema bwahe kwarire ikitari kiuno bwatoro abantu barokonyora babwate acidity level asumubirobo iri iguru so chiacidi ejina bochigo gosamba chiacidi ejina bochigo ko sharp pain unabona ndrokonyora umuntu atane nseme yiga ngibwitana n'intu kembwate tensa azilini korunzi nse gaiga mate gaiga gosoko goroga yani ekerobwate chiacidi chire iguru nabo chikoreta pain yeye ose amaumifu aya ari igoro asense mende yonse yomubire nabuko guno ni gora ebigote nabuko guno no kobokoga any sharp pain egotara no wano ko igwo munda atane gotara kuruko boko yachaga asengencho chiasi dijiro jina bochigotara na manyinga they can travel with the blood lakini bone karo bwate kiuno ningo ke kuri specific part ngo yani ko bagari sana izemeji chama na nchisemo gange na chimbaro ikiagara umanyete ama abantu abango kubona nga yamari ndina bate abari gora ndote abari gatiga chimbaro so kuko igu ensemeye ase angenege kubaigora gosigo chansange na chimbaro lakini talinsa go chase ipuchoin taligo chasa ko gormata go chabatana ya ni kuno ya chora igo ekeuno ego ge go affect chinsemo chiembeo yao chigwetia ekare mbeo ya etekitegocha umanyete buna bono ekero konyorana oxygen ya keire amanyinga ya tari gosibigu gakoritwa so okonyo amanyinga ya bera marito nda bera machafu iko egasi oxygen nuko gosibia amanyinga yao aba mororo abogorie ndagera guchia sensema yake ya yomubere etari goikera bono iga mbe gekuru muno emocha nyike gari enyorena iga infection eroro na handubo kenu bororo bono yakorereki nekeko bantu abange bate iguna ekero bwate uko suspect na no bwate infection asitse mo chao choko yana kubwa mona ntoli uko bwate signs bone chiasima bwate chiarachi bwate likuba bwate any viral infection na bono covid influenza ebinde byonse kero bwate uiko we avoid na kuna nobo kendu go sigwesibya macha makendu kunywa macha makendu ye fridge go swasa kendume bono uiko avoid obokendu asichinjira chigoro because chances chugo sikana gosigo kulitwa kwa manyingao iko chire igoro yes biasa daktari bone ndo kirigana go bole nenga kyomonta ko boka mambi go bobe ndo mata kora boko nyore biko die iwete bote ni kiuno sikia ngage de tari kiuno kwato te kiuno oso monto boka wege oboka iga kingo chaga ngate just ni iwete baba ombo monte no mongno wa torta yo osi ando hago kwa ne inde gara kire kwato ni kiuno asinali specific oko igurende asigitari na ngotara kira so mobire mbiamono daktari bone kyomonta symptoms njiri jeji muradena bone kiuno kyabere usenjiro jingebwati kyariko monda bwate riko na bogo symptoms ngwe miriare ikiuno kyo ngebwate symptoms daktari
Ekeuno ngebwate symptoms na symptoms chekeuno ne chinyinge sana. Lakini nende amangana wate no muntu akoboka mambi we bikoti yawe gona na kiata igweti yendo kemwagete yonsi na assumption na ndo manyete asigasi ye boruwaire ndobwate assumption inkelia abantu bago assume na assumable possibilities na nde ndobwate tugende tukurukana ideas inki umuntu getakorengereria igoro yo muchando gete so ebinde bibere karo umuntu abwate idea yaye abagote ine bigoti byumanyete ine kiuno nyarebe na abwate gakanda gate igune ne kiuno bigo ebinde bigo ikobyombi egere karo ko igure no bwate sharp pain igento go koriki ya kapisa buna ayo umuntu bwanjete tikagwe dayago na isina omanyete na debe tuna Bwaito nina kingo iguga ngobono ikeneke uno Bwaito na jama bya gantini ngento kimubwate mugongo ga kora neke uno kyari ke unabuge kubwate kurusia uigwere pain yo mugongo igo emochando korokana pain no mochando utali borweire lakini ene sign ya mo gosene symptom ya mo yo borweire asinge njo yake na boko igwe sa pain ya somutu tokorokana headache na boko igwe sa pain ya joint tonyore na arthritis yo bwate na boko igwe esa pain ya sige kuba kiao tonyore na acid tichire igoro no bone kara abantu babwate chiari se chigora na boko nyora bwate pain ige kubeke kia kirito eto ko iguna atorire no muntu kara bwate ke uno na boko igwe iga na karo muntu abwate muchanda se nkoro yae you know lia ama igare nseme ngao ne korere nseme ngao so binde bimbiriamo igensemo ya mwino yokobe ne korero nsemo ya mwino yokori kwanyona maaroro lakini abiko nyare kana no bwate muchanda wenkoro onyore pain ire ndito asense moyo kuri yokobe na hayo nyore na pain ire ndito asense moyo kuri igona asenjerene na bogotwara umuchando bwenko na at the same time mutwara umuchando bwama utwara sa pain bwatite ege kubagio sa cross na handi to bwate ntokorokana transferred pain was wandering pain yani asenjerene na pain ye gotara aboko nyora na pain eke unomo ina yeko bwate ta respiratory lakini aya sengencho oko igu pain yo koyegwa ono igwete ne kale ko ere muina asengenche genteke imekere wana soko yigwe gosokera abeko ekoba ensemo ya gali asote igwete bobe lakini ko bwa mono ekero igweta mu mifu pain ere sharp especially as left ikineke uno lakini mono ekaruto gukwana igoro yebimanyiriryo muna bono manyete chinga kichubo kendu gwesi bikwarenge gwesi bya macha makendu eke uno gya kubwatire nonye ko igweto bokendu esaini nere gochagabo okonyora na gwachakire go sweat asengenjo yake bona manyinga atari gotarabuya bona ngo chorore metabolism ngo iki accident ero siribirera osedi count obokendu bwaswa bwa contrast yani rijikoleta amanyinga ari gosena akore kinate igo ekero mobero omonisi chao chirebuya mbwango chikori react gotema ko convert obokendu boria ko convert ribirera so mobero rero gosendirwani obokendu boria amanyinga atarebuya na ekero kwanyorere no bwateke uno ngonyorore kwa twarire umuchando buno bono bw'umutwe omutwe na bogo gwatia asinge ncho monyete omutwe no bonko bole that is the center of nerves na nerves chao osinaba system yao na wiring yo mubero no communication yakoba so omocha ni nangwa twalike uno osengwa tiekana embeo igeko insufficient ase amanyingao yani tokorokana oxygen igeko insufficient ase amanyingao bono ase gotara koria igentege tanga ni gotanga correspond nava system ya ose no bongo bwao igo ekere correspond go iketo mesigino asobongo ikiagera boko nyorana oxygen tesaini omutwe chako gwatia igo ekero gwatwarire kiuno go ikake sense aso mutu oigwo mutu go kora go sigino amangana asalikire mate ngakitokora orosia amangana ayo egere embeo gose oxygen isacurate umubiro muguma ekero bwate kiuno na boko nyora koigure sub pain area imanye go transfer pain gochia aso mubiro muguma so abango manyete bagotana bono ekiuno inabuge gwa affect umubiro muguma yaya ekiuno igoge gwa affect ensemo gete yumubire lakini bona singe nchona ekiuno gya affect respiratory ne respiratory ne rego feed ya manyi enkoro imanye koira oxygen to all parts of the body igo manyana kwa ya affect wa affect chinsemo chinde cyumubiro obwonsi bono mubiro obwonsi yendege tangani ko bole wiki aboko boru chinguru chyokoyana
na boko buru chinguru cyo gotara na boko buru chinguru cyo gokora kindi yonse asengencho source entangani ya o energy asomobero oxygen. That is source number 1. Igomuna oxygen yego care korwa sebi mobia byose bitokora body organs wikobe weak. Lakini bone karoto gukwanire kiuno n'abantu abangingi bamanyete deep breath. Yani asenjere ndina ogutwara okoyana kwa tambe ogusinyu koyana buya. Lakini bona abantu abangi ngosinyu bali go differentiate between ekerobwata asima na ekerobwata pneumonia because ekerobwata asima turukonyara koyana buya. Yani koyana kwa oxygen yaone na ere oxygen ego sieka no manyete na respiratory yekoli. Lakini asima tali yareke uno. Lakini bone symptoms ya mochi go sea because okoyana kwa okobogo kongu asengenjo ya igari nsemo yawo yokoyana osiyo gwetie oxygen yigo ikase nkoro ya keire. Lakini bone kerobwate ke uno igoke ko toka kia tongire bori togete ose pain yeri igoro asensemo yawo yama igento kende na boko nyarekana osiekane ensemo yawo yama asengenjo yeke uno. Lakini manya koreta ogwake nkoro yawo kuri bwangu yani ukuguna enkore gwaka bwangu munite tuchigotena. That's how people say yani nabenjira bakoresa no manyete nkoro yani gwaka bwangu ngwete ngotenere gose bali bakorigere tikyara ekeuneka ro yakorire gegwaka buya abugusinyuna no gukwana abugusinyuna no kwayana pi neko uno manyete ngere dati yani asenjire ndi nango itakire igoboneka ro bwateke uno nabakonyorana watwarire difficult in breathing watwarire ogo breathe kwa okore ngora gose sometimes yasiekire ogo sieka okwayana pi ege manyire likendo gochi gotware kero bwateke uno nekero konyorana pain ye yari ngasege kubakia oga asengenjo na oxygen ya bodre nkoro muino na pain ye ya extend yige kubekegima igo kubwate pain ya sensemo ya eyemo ye chest kubwate pain ya sensemo chosi chest gostiege kuba na bugwa society pain yecho neke uno gose insasa mao aita left or right lakini sana ama hao chinsemo chia right na boko nyorana ekarwa chakiri koiguna na mumifu aroro gose pain getere sharp boko nyorana iro eke manyereria kamo kia eke uno. Lakini gobwa mono ngotwarure liberera ligoro sana ase ensemo yao yomobero bwose na boko nyagwa chakiri go sweat sana umuntu aho kuna ego gusamba kabisa na nina biko nyarikana okende kabisa ekereke uno yakorere kiya gwake so mono umuntu akonyoro tware sharp pain na kubwa mono asengencho ekiuno na gotena ngodi samo na isikero mubiro mugima abakonya gwatware pain asinde yao na bakonya gwatware pain asama gorao na bakonya kwabere gwatware fatigue na bakonya kwabere disi yani asenjire nina na bakonya kwa butoka no mubiro mugima na bakonya tuigwete buno igwete ikina babantu bakoeresa igaso umuntu gwege Gusii igo na bakonya no muscles chao because na jiro jingo chire ko boruembewa bona jiro chiachakire ko gwatia so togorukana muscle aches so igo ekarokonya sana watwarire pain asinsemo chao chomobere eyamo yamo osinsemo chao chonse kwa bere week na bogo cha korengere na enga ki yobokendo ikiuno gosikirandi yes bya kabisa ni goton Dr.Joel Omayio korwa sense Tenacious hapo clinic yaga na toto era kabisa igoro yikiuno atote bina ikiuno ngakiora koromanye pain medena otote bana gor difference the pain yikiuno na pain yiyendo otote pain ne sai na kweguru bina otote bichinsemo kwegune kiuno boneka kiuno ngocharo te na treatment nero usendo bugo yaga kujaro te tegro tu ikiroro asimambio ko tianso mejese mesi bire krondo je na mwenda gutuma simambe ya aboniga gesare fa good morning korwa bomaliba kebo yeno onde me yumroberio aude no bana mamu mawros nyanjira na dadi wiri wiri bisase ba aude no bali me yumroberio asinjira ya benerikyo kali umuiwa baba gichonjo tuned in from Sogobo PG aude no ali me yumroberio Karen kwamboka aude na good morning ime yumro fancy keri good morning nere inyangarezi edina aude no ali me yumro shira kirubo aude no ali me yumroberio batubwati ya senjira engi kabisa Naomi edina kemto nere no ali me yumroberio asemambe ya bo ni gambia mtu yanso meje SMS ino ibere sato Cynthia Nyaboge no ali me yumroberio onde ngwane daktari mumbo daktari na ene akyo korumanya bone kyo nungo wakego jibwesbia maje amaberu gose neta keri bwesbia maje kyo montata keri bwesbia Cynthia okoboli enone keri kyo ngeta mwageti gose amaje magenu monto arariale idiri kono daktari bwesbia kora ene ngo Cynthia ekero omubero obwate
chin infection chuna nate koteba ngonto kwanire na injike ko cause ikiuno ose possible causes ekero umuntu abwate infections as chinsemo asuki umubiroya na kubwa mono umanyite umubiro ayo manyene mbwe manyite abantu mbale bamanyite na amanyi ngabo nabwate immunity ere na nengo convert yale iti bwango nabantu mbale kakuniria amaja makendo aso mubire abakofiri no mubiro na obeire bobe iko asinjere egente getangani chinga kichubo kendu na ndi bwesi bya amaja makendo na ndonyo wale na infection njali ngesesemo yao ipo spirit chances are ai asugo kunyo okubwatu nekiuno kubwa umuntu bwesi bya amaja ali warm so ko ribaga okonya gwa affect umubiro naye rigererio type of weather ere muno boninga kiumugaso kukonya gwesi bya amaja yeriberera tabwa yani yo amakendu tabwa ati muchando monene buno boninga kibo kendu gwesibya macha makendu lakini abantu baro konyara bagote abana njumo eto mubirone ningesibya macha makendu handi mbure twete na ngwesibya mache amakendu patige nteke mukweba ngelina enyari kane infection nire soete imyao no bokendu umanye ko bomenta turuchi possibility neroro yogo twara ekeuno ikihara twate abana igweta yobokendu was the climate the cold times a possibility ya infection chiri kuba triggered no bokendu na gosieka gosamanyi ngari ya gokenda igere igoro kubwenga kyumugaso and that's why if you nevinge birikotoka chinga kicyumugaso igobono onye bi nevinge birikotoka chinga kicyumugaso inkyo tale ndiro mubiro kyarto gotana prevention is better than cure wesi bya maje ari warm igo amache amakendu igara maya ekero oleriberera lakini ndo manyete chinga kyo gosweti tali rolyo takere wesibi amache amakendu because yo contrast so baotana ose yere boronge it's advisable omubero obeka amache ari moderate rumu temperature bandi bari bagwesibi amache amakendu sana nata tata cha amache embura naji wesibi amache ari na makendu ngo contrast yari omanyete bwesibi amache ari yokole nabokoro mno mubero go sense because we co produce it kurwa same yae ojake ko imokerioki igonga yani go ikomubero work extra add ko generate it echigo counter obokendu bogocha kurwara kurusiko so tuyina bokora na itseliti joma tigune sibia maja alikinde pavu gali nkorori yoko chigoro igasomobe ingiye kwara kwarori yoki asinge njomubero go ikoko ni badiriberera kurume ichigo counter obokendu bokurwara bokurusiko so tadi to baso chikonyara kwa condensed igo asenjerende onye go konyara nabo takere gwesibi amaji ari warm tali hot abandi bali bagwesibi amaji ari hot ndete kyono kendi ya maji ari warm yes again ndimo ndakore zibi daktari amaji amaberuma odana bona iguro bo kendu kabisa abandi besibi amasa bayarende jende twate bene ji ujende kabisa odana bona linde buya igo bona kwa muderi buya muntu besibi omanye tonte se munoti ya majaya omobero ito igore automatic igo sense unogo siara macha makendu go chiasiri sangwa igogo sense kurume o produce more it kurume yao unogo produce machi aliriberera kurusiko igogo generate less it igo asejerende na ayo monyene kiriote to kokora lisanguli yao kurusiko so mubiro kurume go iko sense that's why we have hormones igasi chi omunogo sense inki go to kurusiko that's why ekerubo kendu bole kuno bono ochinga kichubo kendu to begeti sweater igo konyorana ekero mubiro depending on how fast o react abakonyora retire binyumba nabandi baro gotana oidata tinako morange kabegete sweater because umubiro ole faster sensor igo yani muno bokendu bogocha o sense ro produce enough it korume ego counter te out nabandi bare ere siro so goika e contrast ri sanguliri ritiche binyumba ebi so tati ubogenu bo penetrate korwara kurusiko lakini ayo sikianda ikomira alina egweta gego chenjia kokonyo mubiro toyo egasie nyingo rasiko converse yani go corrupts bwango kwa riri gweta ya chinjiri na convert kurusiko beke sweta yao beka eudi yao beke egoti yao egere toji ko mubiri gasie nyinge korosiri kurume
na kurusiko gokorete kuba affected besa na lidio nyoni out ya neno arimi yumurubira komboni muri daktari ngiye kugara abana abake na bako ba affected go thenu mwana na kwikiuno ngakira ndu mwana takire kuri ngiye kugara umwana moke erenere uko ikiuno kiwaka muno kero kombe abantu abanene etutaranda abo daktari ngura ne dio lakini amajiro assumption nere na karo musaja gwisi amaja masambe tiri adu abantu ba thenu musaja tatakirwezi maja masambe assumption ine neroro punalende ngoikari no ne jinguru jaje na man omanyete ina ode buno kwali beka buya is assumed and is somebody's opinion buna amache uwesibya wa affect yale chinguru chao cyo busacha but bona singe njo munyagitari no hali busibwa ino ekonde to ko tebina chinguru cyo busacha ntubwate factors actually ocho inyo lili tukelimo tubukwanire igoro ya low libido impotence ubusacha ubungiye ko ere bwire nansi egera abantu batige kwa society amacho wesibya no bosacha bwao because into what the factors chi will affect chinguru chao ose obosacha bwao in particular to koroka libido lakini na mangana yo wesibya igoto wanate abana igakwa affect igako create the inside you either affected create yo bokendu ose create liberera igote bwati sana teri wa affect ikiara na bwesibi mambi bone karubu esibiri mambi ina kyuko ya society ne jinguru cyo cyo bosajo de ko kwa primary baba ikiana enda agenie karubu esibi ya macha gwakorire wakori nilisanguri oliko ba affected asa manyinga ime arona ba ako convert libera limuna lyacha kurusiko yakora lyareta at equilibrium because umubiri wo ikoto kwate atarumu temperature at any given time na ara manyinga agotalira imari so buno gwakora gwesibi muno mubiri wo convert asinge njoro automatic umubiri wo gendera kawaida to gwesibi mambi onyoro nya kunyorana nesibi amaja makendo unless ko gwate infection yeye igwa affect ke uno bono go ko ga sub pain yo kunyorana pass nesibi amaja makendo mambi ikiuno sekia ndire lakini karo gwesibi amaja ali warm turikonya kunyora lyoka because gwesibi gwakora umubiri bwe set obakawaida chako taroji so liswa lindo inabo lina abana abakengo baba affected abana bakengo baba affected sana na ndo menyete abana bakego gote una cover them well yani na batange oboke dumbo chikobali because one abana ba community yabongo kineri infections yo menyete mbara nara ikiara muno bona ati kote abana ngukwa nande chikosi chinyinga asinge nduri swali eri akire egonte to endrani lyoka asi chikosi chikogera umuntu twara pneumonia na causes chikogera umuntu twara pneumonia egero chikonyora lichibuna ingekora abana bake bako affected you know ndubwate chi like symptoms chigoso mubiro because of viral infections unabona umanyetenga kia covid ndwateba abantu abange sana mbaga twalire difficulties in breathing asinge baga twalire the signs and the symptoms cha pneumonia wasiba singe baga twalire pneumonia like asinge nchiaga affected those virus chikona chi affected kabwe bya twateba chiaga so ndobwate ekiuno gekoba affected was infected ya sole asinge njuyeji virus ndobwate virus like simplex virus ose apes zoster ndubwate virus like twate bana covid-19 ndubwate flu like chi virus chigoso chi cold and flu chi flu chi koleta likuba ndubwate chi virus munabona hepatitis ndubwate chi virus chinyinge chigoso asomobere chia infect ose chia affect ensemeli yao yama kwanyora asariri ebikabo birbya omayete amahayo mwana ngo kinari immunity yo mwana ngo kineri omwana oyo mbona konya ward just to the environment na environment ye nobunyamasi obwaye na gwetanga gwedivend bono goikomo kabe omwana oyo mokemeta police muyahenenke because bono mwana mokamuna bono mwana bwumetienyi ngogongale umweto muntu monene ngoragerare so chingake chiri bokenu bwachire meta police mu nere go convert nere go accelerated yegere produce it bono meta police mu mwana one riyo chikobegerere teri enough it korume ejigo counter cold isiko kwanyorana nenke so kwanyorana umwana oyo very subjected go chiase obokendu na ndibo affect you ensemo ya respiratory kwanyoro oakirwe ke uno raisi kobwa igobono
abana bake babekere chisweta babekere chichaketi babekere chiudi yani babisie niliberera inga kiyobokenu egere okaunte obokenu obokurusiko bo expose ko chiarari ko chime muna bono manyete ekero chinga kichiri chubokenu ndaisi sana ko okendia manyinga yao kurusiko kurwasiri sangu liso asemekia okende o contrast na kurumonya wale metabolism yao nere wiki ibira like wakosiriki umuchando tokorokana ekroth igo asenjirine na ekara manyinga kendire igo togotebana abwat akorosie ekroth yani ekroth nugo sieka manyinga ya kusoka kurwense meyemo tanyara gutambo gochia sense merie na ali ali ngujubosio wana tabwatia sawa correct igera amanyinga na banga roche isa continuous flow tabwati na bwente kora ende break tabwati gotenena lakini kendi yonsi gutanga usiguju kolitoi okwendo gochiali unabona naboko nyarikana pressure ya kulire emeki yawe yatwarire amafuta ali mamangi amanyinga aya mocha ni akende ko tambo kurwa gochimoino igaguchi gusuguma anyore tari gonyara kwandi gochimoino naboko nyono bwate umuchando bwenkoro naboko nyono bwate umuchando kansa naboko nyono bwate umuchando HIV naboko nyono bwate umuchando bwerikuba naboko nyono bwate umuchando bwe wechi alisa nabokonya n'ubwate umuchando bw'iki bacteria bunabona nabokonya n'ubwate pulsera nabokonya n'ubwate typhoid nabokonya n'ubwate malaria bantu bali bakuriye ku malaria nyoro utambuke otwarire kuno so infection chinde cyose kigoso asomobere tokurukana underlying conditions nabo works rate aso umuchando bw'ikuno uchikoba safia osieke onyore wasinyiru oprithi biasa daktari asese mende abanda abajire myaka bagotuna barabungo bone kyuna kyamoida gose ngorate abale bana barabu immune yabe gayake gose baradengo daktari umanyite ekarto gukwanira age na ekarto gukwanira immunity ebinde bibere abanta abagatia umuri wa makamu ego togote hana at that time osinga kiji abore gati abono young adult immunity yao that is at peak bono ego kolega sigere buya ekaroro mwana moke immunity ngo kinere ekaro kwa very old because of wear and tear yani oko watakwao na immunity nero na bego kora kina bakonya achakire go depreciate lakini ende chi conditions injiri chigo ba associated no bogotu asengenjo muna bono omonis chao ukora umuntu usana basubati uchire menopause bono chakire ko grow old yani ekarwa chakire ko gota bono ibo nyamasi buri bwao bogo chigutanga chin infections chinyinge ko rwa somobero ego chigokea kwanyora no muntu ekara chakire ko gota ngo mu associate tuli na maruira mange tari ko nugioka ngo mu associate tuli na maruira mange muno bono manyete karo ko una arthritis chigo come to mind because of assumption na umuntu bwata arthritis ko ikabo mogotu because of wear and tear ekarto gote bana umuntu twere attack manyete sana naro chigocha because ekono nabage ko kosie mbe bole moino bono ekero to kunyara gote bana asingenjo no bunyamasi bwo ngwe na bolense nasingenjo bimo byomubiro bya chakire kokea bono bya chakire kogota wendete na bokonyo ya affect ose yakiniri chances chao risk factors risk yao ya beire igoro kubwa omuntu umuri wa makamu na ekarore umwana omoke so ekaro kwa chakire ike myake ndi chumuino ay manyana chinga kikwarire gweta nguchirgo chinji beka chianga chao chiriberera ose bisibuya ekaro koreki orare na ekaro umwana aromoke mu bisibuya mubeke bitamba biri byabuya mubeka asali liberera egere obwe otango umwana oyomoke kurwase ekiuno biasana nara gorgona simasel Cyprian athena from Miranga tukondani with my mom Beatrice Nyaboke msalimie daktari wakwani kabisa gaiga Jackson Onditi athena alime yumro mebona sogoto era bono tikatobe kijigo chintingu na chimbo erinde twetangorwa se ekeuno mbore daktari ne babano twabikire chigo dieji infection yere nakitoka tumai mapema ose ya soire ime yumobere gochialeta ekeuneke oyo akobodende na infection yenga kya koramanye mapema no ero mobere nyakitari yakwanda gose dalili ya nero infection na yasoire yochikoreta bokongo umanyete ubolisi warigia umanyete mechande korukune infections aninga kide ndo akwanete na infections ningi infections
nebini bigo swaso mubiro bitatakiri nebini ebinge byabo no tuli nabi chinga kitogotara na bioka na andozi asogotara because unabono manyete chi bacteria nje unabono TB bacteria ekero gotara aboko nyoro muntu oli bosibwa onaye bwati ngonya gosesi wale izontea bono gosoera somobero chi bacteria unabono chi virus ngosoajira somobero chi vango ngosoajira somobero lakini bono ayonsi nkianda iri komindina ekero ji infection ichigoso somobero ndobwate mechanism y'omubiro ekurwana n'ekifaira n'eki infection ichao tokuruka na immunity na bekurwana onyekere strong enough bekurwana n'eki infection ichi gose ebirusi ebyonsi bigoso somobiro irusi oro tomanya nambia so eta somobiro lakini bono ekero obunyamasi bwao bugochaka kubu depending n'eki infection ichobwate ngonyoro gwachakira gutwara chi signs mune konya kubua mono muno infection ikonya kubua obunyamasi bwao mune chi signs chikonya kwa igoro iko kubua mono ekero obunyamasi bwao boko bagwikite mo wika boko ba against infection iliaso itebe bacteria itebe virus na liyo konyargo ocha gutwara chi signs chi symptoms chiko ba associated ne infection iliaso asumubiro lakini ngotokerekero buna bono manyete ndiro konyora ubwato muchando gosino bwe hepatitis tera chaka go affect mubiro tubwate signs ende yonse lakini nera so mubiro nende tukunyo kurwana na n'obunyamasi bwo ekerigo chaka ko obunyamasi bwo naligo nyawo achakire ko ero chinguru naligo nyawo achakire gutwara risanguli oli achakire go change bono ekero bwate gosino infection ye bacteria so ire gali ase amao turiko naboko nyara tuchake tukoigo lakini bono abantu baroko nyoro utwarire ntukorokana asthmatic syndrome yani akuiguna chiga kinjira kuiguna ate tugoshikana akaumivu getabwata asige kuba kiaye akuigu champagne ase maae usinekara ko yana iguna ko yana akapain ngale gagocha nende gasira uiguno ko yana ngo bakoro ukorito yani ebimanyirira mbiro kuiguna ko yana goko respiratory yani ne bwate infection gete eita nabokonya nubwate chiarachi eita nabokonya nubwate history ya asthma eita tubwate bibyonsi gusino bwate history ya TB ngonya gokorore kwake mubwate chi ebimanyiri buni byeli kuba bantu bari batana likuba likonye gontara lyo kalyoka ikaligo taralyo kalyoka ikono bwate that infection that virus korete evururaik nero raso achira rangi chao bono ayige ntogo korete we diagnose kali na nimbwate muchando bweke uno Tenacious no era bono utakiro targo chagari Tenacious nando manye to buya bwate Tenacious ngo bate botambe asingencho twarigere tukanyorana omuchando nole obwate aba Africa baito in general naba Gusii in particular bwogo takochu kwa na nyagitari ekero bwate kyochu kwere so munyagitari ochugo pimwa ekero bwate signs chindi jos chuburwire tugateba yaya komenya buya kuikopima mapema ekero tabwate sign ende yonsi ekero roruna nkimukia chakire ko wiki infection kiaso ira so mubere lakini tera go affect lakini nekortek ekero yetange mapema because bagotabana ekero gotange gento mapema igo ere chipa tanie kero kia kwa affect kia very chronic infection yekerego soa igere chipa ko yerusio kubwa ekero ya very chronic bona ekero soa ari Tenacious ate ko eresa munyagitari gutara ryugwete kabisa ore heriti oikari ngo pime ngote bimo bya ombi ya biri yaya asinara ndojena atwarire some infection yere mild yani asinjire na tubwa signs yonsi lakini aka infection yakankaro kendo uri gento gete na gento gete kendo koreiga kendo nyuka ryo gete kendo nyu supplement gete you see abantu muno supplement ichigo chichire lakini bono owe supplement against what Tenacious no ere egotebi na zinc yao yakeire egotebi na calcium yao yakeire omubiri egotebi vitamin A yakeire egere ribake infection yuju go affect ogenduriye supplement ye mapema ekiagero manyete karwo ikirari Tenacious na gote vitamin A yakeire ningote binkyo bwende uchikoria egero o supplement umubero yo na vitamin A riba kwende go supplement na vitamin C eriwate betigo ngaki ya covid ningento keboleta so mubero o secret deficient ne vitamin A so tadi tumanye ingikere wiki ya so mubero nakubwa mono manyete asingi nchoboro togo develop bono muna Kenya tokunyara gutwara tisi machine choko manyana
inki gosoma berono oraketi yani omiseti otabwati egero orikerokyo bono ntu to komenta kirike bole tuna bona ntu kora kanine kora pungusa protein ante abena kinkomenya bira protein yaya protein kwari neisa ina somobere ebintu bikete vitamin bono nayo kunya komenta protein guchore komeki deficiency go sin infection yebo egwa affect go ase jerinde ko ira niriswari elindi infection ekaro chigo chaka jibwate signs yende yonsi jibwate symptoms yende yonsi lakini bono ase umuntu uri gusi jibwate kumanyirikende yonsi muna chikonya gosuka atua kwa atua na gosuka minetina muna chikonya ko ingero bonyamasi bwao chaka koleta sign yamo kurwa wocha se yende paka wacha konya wacha kotwara pain yerene paka woikirase otari konyara gopumwa bona riswari richiburia onerigia mnyakocha Tenacious tugupime mapema utararwara usotaramanya use kwarwari mbia kabisa bona ko to daktari na tarasima monto go ma daktari ya nabogo tabana ya gansio daktari ndare bimo piana ngakibire unless you are a opim, you can't prevent because you are preventing against what? We have like 10,000 diseases. To prevent choice na ndeto kunyi vinto because kontanga marwele 100 oselu moja. Ai mnyoko nyagitari or the weakest parts. Na mangana yon sipiko ya nyora Tenacious. Egero manyo go prevent from your weak part te ba affect. Kama ntoto jigo kora to birobitu ya mnyoke tumaena eke unonge bwate obobwenia. Gere to jigo treatment ya eba ntorigeria sida ega chinkeiga osekero monto aigure bo benyomba liro bwako gora ebiringise aigubuya lakini anda nara nero body body lyae akukuna musa omarenka aya kurumatonge zirie boji ogembo ikoba road otera gukobori kwane go chiase daktari osaze Joel kera lituko ekeronko boka mambia ni gonko boka naigwa maumivu anaigwa maumivu sana lakini kagotara akeigo gotara ake amaumivu ali aera na ababuya naende go ikalituko linde mambia igo ningi kendiete akagaruko boli galenda garothana akoboka mambia no igwete onye chinsa kitari gocha chia munyoka anga na boto ko eresa manganansi lakini ta ko nyara ko bonsi ko bandi namba isi miasi bali ba ko nyara mbaige ko ira ni rwo maswali abasembeo egara ba ko ngake na bali ba gotara gocha omanyete ekeroraire depending na soraire ni nyumba yawo ngakire wera ventilated yangani na biko nyarikana oxygen circulation ya samanyingao ebe enke engagie ya covid mwa abange mbaigwirire tokorokana hypoxia yani the amount of oxygen as your body cells ekerirense omanyete na bokotoka kwa bokire kore wiki na biko toka kwa bokire kubwata maumivu because ekero acid chikoba chinyinge ase umubero your body tissues yani chinyama chao iko chigutwara ukoiguna bono uko iguboro gose igukuiguna gochikoetigeri okobokoigana na asiri sangu koiguna kubwate some pain gose samuna magandraiki asengenjo yake bono oxygen iri bwenete kobasa manyinga esibia manyinga tetareti ona manyinga igari gwesibia na ninyo maybe nyomba ya tokora tiki ventilation tiri enough so asenjire ndena ekero konyoro kuboka na magandi ekero konyoro kuboko koiguborora muscles chiao ekero kuboko koigu orosete uri disi ekero kuboka koigu ne kwari gwati wo mubiro mugima lakini gogotara bona rianda batana bona gwatarira manyinga atari so amanyinga atata assumption ya manyinga agagotara oxygen gegotara actually tari manyinga agotara lakini oxygen gego circulate boronge kwa be nerve ase tissues chiao ase organs chiao definitely gokonya koiranire chinguru cha chire kwa bere normal kwa bere buya bono pain teyo asteyo gwetu bobe igo ase njerendena genda ngorigerina oxygen nisa ine ase nyumbe ya aso korara ibintu mbire biresika imete kyose megete siko ikyare metenero asimeka muga naro osimeka isiko anyore na ago kubwate siko nyu oxygen iri bagabwente ko produce na oxygen gose nyumba mwao bono kwanyora na ekerora iro kuboka mambia ose enjero osi ogete nyumba ya tazi waita wata no twale ventilation to suffocate to bose kuboka mambi na maumivu igwase njerende na kuboka mambi oboke kubwa amanyinga okabwate na oxygen kyara amanyinga arokora iri ngotarari kokotara ngotarari yes ndobate treatment ya ekeuno specific daktari una bono ekeuno
tarigento ogoseka na bono kiandire tiganya gukeng'urane na rope nyomba gari ngokuore kiari kiunongo itakere ekeuno egotakere gokebwenia asobwango mono because ekarugi kirasi gosieka na gosieka oxygen tegenda ase nkoronyo ari gwakora busiri lakini bono obuye bwekeuno ekarokere mild na bokunya gotara kerororo lakini ekarokere severe na boge gosieka osinyuna no koheano osinyuna no gokwana osinyuna gokora kendi yose lakini bono kubwa mono ochaka gokorora muno bona antu bari karokia bwatiri affectiri gokorora sana so ekero kwatwarire kiuniki ngebwate ryogo tari ukonya kwengura gari asoreka tari ogotana yakorareta macha ya first aid lakini umunyoke okore lakini wono buya ekero to ikira Tenacious to gukwana bosibwa bwe TV na ekero to bwate ryogo kwanza karo kiono ya kurire muno gwikari igerio ngo kwa uno kunyuga giasirire yani ni instant tari gento tukonya kwiregeka because giko cell infection gikorwari gya korapi igo asenjere ndena ahite onyo gochandika ekero kwa igure signs chekuno na nite onyo gochandika na timbo signs ngo koraki ahitara gochari Tenacious stop imetokonyarana no bwate kiuno toko iriogere lakini kubwa mono abantu bari bwate amaumifu asinginjo acidity twate very igoro akobeta betu akoiguna nikono kemubwate chincha mocho mubere akoiguna nikono gigotara agotana na rwari kune metinye tato teonyo gochandika nabora ntoke nikuno nabora toke tarike uno gento gokora Tenacious torerena ni chiasi chire igoro ne chiarisa chire igoro ne keu no bwate ni ngikere infection chia chire igoro nti pyo bwate egere toko eriogo ikobweni abuga kubwa mono bona singi chise chikonya komnyoka tara gocha Tenacious gigotoka gari chogo na handi tigonyo kurigina ngakibona amasakanari ikere tunapimere tugara mange na itirinya gitari kinmo ntimetia se file yekale ya gogocha Tenacious ya buguri inchubunore ikiagara gogocha turigocha kwaresa munyagitari ingi yakoreta turigocha kwaresa munyagitari buno igwete igasi ito no kurigereria somo bero tokona we do the analysis yo mobero twarana ngayi eri week ngayi umuchandori ngayi infection yere ngayi ari boronge igato gukora analysis egoto kurigereria sari bobe na sari buya twagotebia sari bobe gugotaka na sari buya na botogotena ekionogete ekimogete mbiyakere nikimogete mbiyakere egerto kwa mario garo sirkuru asemete arosi nuchusi ya kisasa tokurusia ya jinsi ya mojisiko na ndi tokurusira okari amario gayo sipi goko yanyora gari ase Tenacious apo center buya kabisa Angela Roy South atundi in kama kawaida na rodhana oyon Steve kutoka bobasi omusalia koranje tiga ngoboria omoroso ogoja kerengaki eriogo toe hatageterio no moroso ogoja kera jingaki na makobori na koranje nkonyo bosemia ekeuno gyabere gekondie kera engaki na daktari ndo agodane kiono kyabere komorgia jingaki timete sojire nyagitari omero sena kiogose aba no mobo semi ba omanyete nereri twate aba ikorukuna assumption ekerona igure kiun sub pain basi gona chagir gweda gona sina ndo manyete kubwa mono munabono yate biro byego oretira manganari ekogera ngote abana Tenacious igene kiyachirete ikiagara abantu abange gakwenda nyagitari uchikorora umunyagitari already geda yagona iseti daktari aikara sitaso umunyagitari wose akomotena bangwete malaria you have already diagnosed yourself yani kweruhariri bono ni bwate korora so munyagitari bono ekero kwenda so munyagitari turi kwenda kubwate uburwaire igoko enda umunyagitari agote yumuchando ubwate igoko kwenda okomwa ibimanyiriri byaho as traditional buna munarete lakini karogo cha Tenacious turi komote ikende yonse ayinchu bunole ekero umunyagitari arigeria agote bin ya igaigo enseme gweta mumifu aya na yekunu mumifu narare ense amugete asinge njo sene jinyigo cyawo chibatu mujana mumifu narare ense amugete asinge njo chiasi buna twata iwasenjerende onye ko bwate kyoni kirioka ayinyo cha Tenacious boyeriyo nande onye ko bwate ibirengera lina no fire tina ngutwaroro moroso no ndabolina akorosa ryoka igafura mwenye tokorosa toko iwiryogo asembe asinginjo yake okorosa na bokorosa asinginjo lini lya liwato muchano na bokorosa asinginjo circulation ya manyinga eripo na bokorosa asinginjo bwate emechande nigo samoroirande kata iko omoroso bwoka tari borweire utatiga amoroire nare akoreta omoroso ori na kiwente kumnyaka rwote nyagitari ekere tokuringori toko eryogo yuburuire boria likokoreta omoroso daktari sari probeto biari lakini daike ya magorogoro bosengu wa mwe ngororo na arinda assumption imo datana kiono kiamudi ba morini bibina ndembe ya mwako kwa wikanyagitari uko ekero monta igure bana takiriko na none bibiba dene mbeo ya mwagire wale kiona bwat second omanyete bono asinginjo our minister of transport sometimes yes okoro goikego force oli ne pikipi lakini onye mwa suspect
buna neke uno ke aliro umurwairo yo bono eke uno nabatebina egintu ke contribute because the fact e works rate eke uno ke comment go sobo kendu bwa manyinga bali o security liko baigoro no bokendu so mukave enough sukoline pikipiki ne yakata tena na bangwana baito be pikipiki koko gendi pikipiki asinginjo uko be expose na sembe korwa ere nkendu be kavangwe mubiro obuya be kachianga chisaine chigo produce liberera aso mubiro chitanga obukendu boli bokorusko external cold iko kubugurita kubuguri muriro yo ne pikipiki ekiagera nabwate kuno aninje ministry of transport inde teyo bwate bono mukave buya make sure no burangeti multe okuboli muriro no burangeti ai mukave no burangeti bwogose e comforter yawo se duve yawo egere abe niribera lisaine egero muikeri nyagitari yes yo wadas maren ikwali no yo bwata asima umanyete asima neke uno ibinde bibere ayo tamanyeti ayo mogenie ayo tarapimwa to kunyara ko biseparate because asima iwe go sieka nero tetageti bokendo neke uno ke go sieka bionsi ibinde bibere eko bibo affect respiratory system yao so ibinde bibere bionsi na biro byotakiro kabe muno wono muntu bwata asima inga kiyobokendo manyetari ko beka cyanga kibwata liberera no muntu bwate chiaraji cyobokendo manyetari ko beka liberera abandi abonsi iko bako ba affected no bokendo ubona ko manyetari no bwate chiaraji cyobokendo no manyetari no bwate asima no manyetari no bwate bronchitis no manyetari no bwate any infection e associate ne respiratory because respiratory ne sema yawo yokoyana kabange ngakiye yawo yobokendo ni chianga cyeriberera iri address na ngakiye abantu bagokwana abange mbo bato gokwana ayebeka chianga chisaini tikabantu bakuboli ngiyo gotara ne chianga chinyinge omugasoyo nandi kumanyite gweta ya ombobe etange obo sembo abo mwe daktari kerto ko romobere sari bribite biare to amedire kesano nandi jere obo sembo abo mwe obo sendi bwana bwo mwe limbolina amangana twakwana lituko lyale rakurukuna respiratory infection numo chando ogwa affect nsemo yao yobo moyo bwao asinginjo yaki embeo etoko yana na robo moyo bwao without oxygen you are dead na kerembe yegwa nsemo asembe yego etejiko so asamanyi ngao ego siekana ayisa siguda dead na asamangana aliyo moise kartoko ya crown prevention is better than cure but again you can't prevent what you don't know toko nyara gwetanga kurwa sigento tamanyiti gento gokora munyoka gocha Tenacious sigari egere tokuringori togote binse mukyo mubiro ya bere week egere bwetange kurwa sigento manyite tubwetanga kurwa sigento tamanyiti kiara usiposiva ufa utachenga ukuta tubwagaje ko nyasiengima egere kwari gocha gosieka ekebao ne litobori elimo kenyasi yao yes Mbemano kabizo daktari ngwa namba yao bae namba yao mwere uri narutanyikira yes aso go sieka oyo twakabere bosiboino gosoyo bosiboino ligireti ase screen yao no munyagitari Joel Omayio na daktari Joel Omayio igakorwa sinyagitari ya Tenacious Support Center na Tenacious Support Center igotoko mochibosongo gari jinsi mocha chogo chise mocha chogo ne karo kurbosongo go etanyango go sedra cha mocha chimejeri jibere chumirane oike team cells uri pargo no bakorere dietali nane ligire Tenacious Support Center limited ekero tanya kubwatia mngana yonsi pio gwake namba isi miengoro kabisa namba yo munyagitari ere notisana ibere sana emo kianda ibere inya isano yani 0726924545 ne namba ya reception igali munabone namba ya NSI miane siekire go gwake notibere yani notibere marakane obeke isato isana ibere igali omoiso wake namba yo onyore reception ako direct motebani muna motebani kingo ika nyore goike nyagitari gosobwati nsemo ya social media gali Facebook no otole Tenacious Support Center Limited semo ya YouTube no otole Tenacious Support Center Limited lienge gose ase website yetu www.tenaciousupport.co.ke Wikenya kiende uyo daktari Joel Omayio mwe kabisa Joel Omayio soko base studio simambia bono kwa semiria bantu igoro ya mangana ya bangi marbade banda to dikaje semestia boko nezalie biro ninjiko forward ya mangana ya goji se daktari kama mwenda to Omayio semesino na wakirembia mono cho show tana renga sense miri ndi kamera kone kuna mari uneji bijago jira sinjira bene ninjina koretere umuro Bwaito Makoli